Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Arum Rahmadani. Di sini saya akan mempraktekkan crimping kabelan untuk memenuhi tugas desain manajemen jaringan. Alat dan bahan: tang crimping, gunting, Kabel, tester kabel, konektor LAN. Setelah menyiapkan alat dan bahan, kemudian potong bagian-bagian kulit kabel atau kulit kabel terluar, potong memutar. Jika kalian menggunakan tang crimping, intinya jangan sampai kabel yang dalam itu terpotong juga. Setelah bagian luar kabel dipotong, kemudian di dalam kabelnya bentuk kabel masih berikatan satu sama lain, maka dari itu kita lepaskan menjadi satu-satu kabelnya. Kabelnya kita lepaskan satu-satu itu agar nanti ketika mengurutkan warna kabelnya itu lebih mudah. Setelah itu kita lurus-luruskan kabelnya agar tidak melengkung atau belok. Kemudian setelah kabelnya dirasa lurus, lalu kita mengurutkan warna kabelnya. Urutan kabel straight: putih hijau, hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, coklat. Setelah dirasa urutan warna kabelnya sudah sesuai dengan tipe straight, maka selanjutnya kabelnya dilus-lus agar lurus dan agak rapat. Setelah dirasa rapat, maka kita akan menggunting kabelnya agar tingginya sama rata. Usahakan kabelnya sama rata dan pas, dan juga warnanya itu sesuai dengan kemauan kita, yaitu straight, agar ketika nanti kita tester menggunakan kabel tester itu menyala. Kemudian masukkan kabel yang dirasa lurus dan urut warnanya ke dalam konektor. Nah, beginilah tutorial memasukkan kabelnya ke dalam konektor. Simak baik-baik ya teman-teman. Setelah kabelnya masuk ke dalam konektor, kemudian agar kabel lebih kencang ketika di dalam konektor, maka dari itu kita crimping kabelnya dengan cara seperti yang ada di video. Untuk crimping kali ini saya menggunakan tang crimping. Agar lebih mudah penggunaan tang crimping ini cukup mudah sekali seperti apa yang ada di video. Di video itu langkah-langkahnya yaitu: 1. Masukkan konektor ke dalam lubang yang ada di tang crimping, kemudian press itu sebanyak 3 kali agar kabelnya yang ada di dalam konektor lebih rapat. Oh ya teman-teman, untuk mengetahui agar kabelnya menyala, maka untuk kabelnya kita kupasi kanan kiri ya teman-teman, atau kedua ujung kabelnya. Lakukan seperti tutorial yang sama seperti awal-awal ketika kita mau menyusun warna, kita masih menggunakan langkah straight. Jangan lupa juga diberi konektor juga ya teman-teman. Intinya lakukan hal yang sama kepada kedua ujung kabel tersebut. Dan jadilah seperti ini. Dan ini dia hasilnya ketika kedua ujung kabelnya sudah kita otak-atik. Oke, ini adalah momen F-truth untuk mencoba kabelnya ini sudah benar apa enggak. Masukkan konektor satu kedua tester kabel tersebut. Memasukkannya pelan-pelan ya teman-teman, dan pastikan konektor tertancap dengan baik. Kemudian nyalakan kabel tester tersebut. Nah, jika tandanya lampu menyala di setiap nomor, berarti kita berhasil menggunakan tipe straight. Lanjut kita ke tipe yang selanjutnya, yaitu tipe cross. Untuk yang ke tipe cross itu mudah banget, cuman tinggal salah satu ujung kabelnya itu dibedakan urutan warnanya.
Ini aku pakai yang bekas tipe straight tadi ya teman-teman. Karena untuk tipe cross ini selang-seling gitu ujung kabelnya dengan tipe straight. Jadi ujung satu cross, ujung satunya lagi straight. Langkah-langkahnya sama seperti awal-awal tadi, oke? Intinya di sini masih sama kayak tutorial awal. Jangan lupa kabelnya kalau sudah berpisah, dilus-lus agar tidak belok. Setelah itu diurutkan warnanya untuk tipe cross, urutan warna kabelan jenis cross ujung satu, putih orange, orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Digunting juga biar satu rasa sama rata ya. Setelah itu jangan lupa pasang konektornya. Pastikan kabelnya agak rapat, warna terurut dengan benar. Setelah itu, masukkan konektor ke tang crimping. Crimping konektor press 3 kali ya, teman-teman. Dan jadilah seperti ini. Lanjut momen F-trip. Dan hasilnya berhasil lagi, alhamdulillah. Semoga tutorialnya bermanfaat ya teman-teman. Thanks for watching. Alat yang disediakan seperti kabel UTP, crimper, gunting, RJ45 konektor, dan kabel tester. Pertama-tama kita akan mengelupas kulit kabel UTP dengan menggunakan crimper atau alat lainnya yang bisa memungkinkan untuk mengelupas kulit dari kabel UTP. Sebaiknya saat memotong kulit dari kabel UTP berhati-hati dan jangan terlalu ditekan agar kabel UTP yang ada di dalam tersebut tidak ikut kepotong. Potong juga di bagian sebaliknya. Setelah itu, rapikan kabel. Setelah kabel dirapitkan,
Urutkan warna kabelan seperti jenis strek, contohnya putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan yang terakhir coklat. Urutkan kabel strike di bagian sebaliknya juga. Jangan lupa untuk merapikan kabel dan potong ujung kabel atau digunting agar rapi saat dimasukkan ke RJ45 konektor. Setelah kabel rapi, masukkan kabel tersebut ke RJ45 konektor dengan hati-hati dan sesuaikan ke tempat yang telah disediakan. Di bagian sebaliknya pun juga begitu. Rapikan kabel, kemudian masukkan ke RJ45 konektor dengan hati-hati dan sesuaikan dengan tempatnya. Setelah itu kita crimping di bagian sisi yang kanan maupun di bagian sisi yang kiri. Usahakan saat mengkrimping harus dengan sangat hati-hati dan tidak boleh terlalu ditekan atau kurang tekanannya. Jadi harus pas dan sesuaikan. Setelah selesai proses crimping, kita tes dengan menggunakan LAN tester. Masukkan kabel strike bagian dari sisi satu ke LAN tester, kemudian sisi lainnya juga. Kemudian kita on-kan LAN testernya dan hasilnya pun sudah jadi. Jika setiap angka keluar atau nyala lampunya, berarti kabel yang telah kita buat berhasil.
Setelah membuat kabel strike, kita akan membuat kabel cross. Sama seperti sebelumnya, kita potong atau kelupas kabel UTP. Jangan lupa untuk merapikan kabel tersebut, kemudian kita urutkan sesuai dengan warna ujungnya, seperti untuk ujung 1 putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan yang terakhir coklat. Kemudian kabel cross ujung yang kedua yaitu putih hijau, putih orange, biru, orange, putih coklat, dan yang terakhir coklat. Setelah selesai, kita masukkan ke RJ45 konektor dengan hati-hati dan sesuaikan dengan tempatnya. Jangan lupa untuk mengkrimping. Setelah proses pengkrimpingan, kita lakukan tes dengan alat LAN tester. Kita masukkan ujung yang 1 dan ujung yang kedua ke dalam alat LAN tester tersebut. Sama halnya seperti kabel strike, kabel cross, jika semua angka di dalam LAN tester tersebut nyala lampunya, maka kabel cross yang telah kalian buat itu sudah berhasil. Assalamualaikum, halo, saya Alfian. Di sini saya akan memberikan tutorial cara crimping kabel LAN tipe straight dan cross. Sebelum memulai, siapkan alat dan bahannya. Pertama, kupas kabel UTP agar bisa merapikan bagian dalamnya. Kedua, setelah terkupas, langkah selanjutnya adalah menyusun kabelnya dengan susunan putih orange, putih hijau, biru, hijau, putih coklat. Atau seperti gambar berikut ini.
Ketiga, jika sudah dirapihkan kabelnya, langkah selanjutnya adalah memasang konektor RJ45 dengan cara bagian kuning menghadap ke atas dan kabel orange ada di kiri. Jika sudah dimasukkan ke konektor RJ45-nya, langkah selanjutnya adalah mengunci RJ45-nya dengan crimping tool. Langkah keempat, lakukan cara seperti cara pertama karena ini kabel LAN tipe straight. Langkah kelima, menguji hasil kabel crimping dengan LAN tester dengan hasil seperti video berikut. To protect your soul. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Pertama, kupas kabel UTP agar bisa merapihkan bagian dalamnya. Shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kedua, setelah terkupas, langkah selanjutnya adalah menyusun kabelnya dengan susunan putih orange, orange, putih hijau, biru, putih biru, biru, hijau, putih coklat-coklat. Atau seperti gambar berikut ini. Ketiga, jika sudah dirapihkan kabelnya, langkah selanjutnya adalah memasang konektor RJ45 dengan cara bagian kuning menghadap ke atas dan kabel orange ada di kiri. Jika sudah dimasukkan ke konektor RJ45-nya, langkah selanjutnya adalah mengunci RJ45-nya dengan crimping tool. Keempat, kupas kembali kabel UTP, kemudian susun kabel UTP-nya dengan susunan putih hijau, hijau, putih orange, biru, putih biru, orange, putih coklat, coklat. Atau seperti gambar ini. Jika sudah dimasukkan ke konektor RJ45-nya, langkah selanjutnya adalah mengunci RJ45-nya dengan crimping tool. Langkah terakhir adalah menguji hasil crimpingan dengan LAN tester, hasilnya seperti di video.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memberikan tutorial cara crimping kabel RJ45 atau LAN. Di sini saya akan memberikan cara crimping kabel LAN straight dan cross. Berikut alat dan bahannya yang dibutuhkan. Pertama, kupas kulit kabel UTEP-nya agar bisa untuk merapikan bagian kabel dalamnya menggunakan alat crimping tool yang ada di bagian bawahnya dengan cara diputar-putar. Kedua, setelah dikupas kemudian disusun kabel dengan susunan putih, orange putih, hijau biru putih, biru hijau putih, coklat coklat. Atau seperti gambar berikut ini. Ketiga, setelah rapi langkah selanjutnya adalah merapikan kabel bisa menggunakan jari atau gagang dari crimping tool tersebut. Keempat, jika sudah rapi maka gunting unjung agar pas pada range 45-nya. Kelima, jika sudah digunting maka langkah selanjutnya adalah pasang range 45-nya dengan cara bagian kuningnya menghadap ke atas. Dan kabel bagian orange putih di bagian kiri. Keenam, jika sudah range 45-nya dimasukkan kabel UTP, langkah selanjutnya adalah mengunci konektor range 45-nya dengan crimping tool. Jika ujung satunya sudah selesai, langkah selanjutnya adalah mengkrimping ujung kedua. Pada ujung kedua sama seperti ujung pertama karena ini kabel LAN tipe straight. Langkah ketujuh adalah menguji kabel hasil krimpingan dengan LAN tester yang hasilnya seperti di video ini. Pertama, kupas kulit kabel UTEP-nya agar bisa untuk merapikan bagian kabel dalamnya menggunakan alat crimping tool yang ada di bagian bawahnya dengan cara diputar-putar. Kedua, setelah dikupas kemudian disusun kabel dengan susunan putih, orange putih, hijau biru putih, biru hijau putih, coklat coklat. Atau seperti gambar berikut ini.
Ketiga, setelah rapi, langkah selanjutnya adalah merapikan kabel bisa menggunakan jari atau gagang dari crimping tool tersebut. Keempat, jika sudah rapi maka gunting unjung agar pas pada range 45-nya. Kelima, jika sudah digunting maka langkah selanjutnya adalah pasang range 45-nya dengan cara bagian kuningnya menghadap ke atas. Dan kabel bagian orange putih di bagian kiri. Keenam, jika sudah range 45-nya dimasukkan kabel UTP, langkah selanjutnya adalah mengunci konektor range 45-nya dengan crimping tool. Langkah ketujuh, kupas kabel UTP pada ujung kedua. Kedelapan, langkah selanjutnya adalah urutkan kabel pada ujung dua, yaitu putih, hijau-hijau putih, orange biru putih, biru orange putih, coklat-coklat. Atau seperti gambar berikut ini. Langkah ke-9, rapikan kabel UTP-nya bisa menggunakan tangan atau gagang dari crimping tool. Ke-10, gunting ujung kabel UTP-nya agar pas dengan konektor range 45-nya. Ke-11, masukkan konektor range 45-nya dengan cara pada bagian kuningan menghadap ke atas dan kabel yang berwarna putih hijau ada di bagian kiri. Dan yang terakhir adalah tes kabel hasil krimpingan dengan alat LAN tester dengan hasil seperti di video. Sekian dari saya, apabila ada kesalahan boleh komen di bawah. Terima kasih.